Airlift Committee ta un oportunidat unda ku Minister di Turismo konhuntamente ku stakeholders den turismo ta sinta i diskutí puntonan importante pa loke ta trata maneho di turismo i nos maneho di aviashon. Awe tabatin diferente puntonan interesante di diskushon, manera hecho ku nos airport tin un kapasidat i esaki ta obligá nos pa hasi sierto eskohensianan na momento ku nos ta kies destinashonnan, aerolíneanan, oumentá frekuensia, redusí frekuensia. I awe nos tabatin un diálogo habrí kon nos ta bai afiná e manera kon nos ta hasi slotting, kon nos ta afin'é i lag'é ta den konkordansia ku e maneho nobo di turismo ku nos a anunsiá. Awe tin diferente tópikonan interesante tambe. Nos tin intenshon pa sigui diversifiká e merkadonan di kual nos ta dependé di dje, tin oportunidatnan interesante. Nos a risibí un presentashon tambe ku loke ta trata Qatar Airways, Emirates, tur esakinan ta desaroyonan importante, interesante den turismo di Aruba. Nos a risibí un presentashonnan i konklushonnan preliminar di faktibilidat di aerolíneanan aki, kon nos por konektá ku Aruba, i tambe nos a diskutí e proyekto di ekspanshon di Gateway 2030. Tabata un reunion sumamente fruktífero, diferente lidernan di turismo sintá na mesa i konhuntamente nos tin un kompromiso, nos tin ku enfoká riba loke ku ta aerolíneanan, destinashonnan, ku ta agregá balor na komunidat di Aruba, i nos ta sigui hasi nos esfuersonan pa perkurá ku e high value, low impact model ta keda apliká, i nos ta sigui tambe den direkshon di diversifikashon di merkado di kual nos ta dependé di dje. Un reunion sumamente fruktífero i sumamente kontentu di e diálogonan ku nos por a hiba awe durante Airlift Committee.